Sisimiuni toqusut timaannik ikuallaavittaarusupput. Tamannalu piviusunngortikkumallugu kommuni aningaasanik missingersuutinut immikkoortitsisalissasoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi aalajangerpoq. Pilersaarusiorneq ingerlasariaqarpoq. Taavalu aamma aningaasat taakkua katerseqqaartariaqarpugut. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Sisamanngorneruvoq, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Alianarpoq taama qaffariarsimaneri, siorna naartuersittut ukiut kingulliit qulit aatsaat taama amerlatigisut, tassa naartuersinnerit tuusintit sinneqartut pillugit, peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain taama qisuariaateqarpoq. Sunaana soorlu Nunatsinni naartuersittartut taama amerlatiginerat peqqissutsimut naalakkersuisup aliasuutigaa. Alianarpoq soorunami taamatut qaffariarsimaneri. Naartuersinnerit siorna qanoq amerlatiginersut Nunatta Nakorsaaneqarfiata saqqummiuteqqammerpaa. Kisitsisit pillugit ataasinngormat ilanngutassiaqarpugut. 2023-mi naartuersinnerit 1034-upput, ukiup siuliani tassa 2022-mi naartuersinnerit 857-iullutik. Tassa amerleriaataasoq 21 procentiulluni, taamaalilluni 2023-mi naartuersinnerit ukiup siulianut sanilliullugu 177-inik amerlanerupput. Naartuersittartut akornanni inuusuttuaqqat inuusuttullu amerlammata pinaveersaartitsinissaq Nunatta Nakorsaaneqarfiani peqqinnissamut tunngasunut siunnersortip kaammattuutigaa. Kisianni annerusumik pinaveersaartitsinissaq pisariaqartipparput. Aamma kikkunnut pinaveersaartitsinissaq apeqqutaasorujussuuvoq. Naartuersittarnerup kinguaassiuutinullu nappaatinut tunngasunik ilisimasanik siaruarterineq inuttullu nammineq qanoq paarilluartigisinnaanerup paasititsiniutiginissaat apeqqutaapput. Naartuersittarnerit ikilisinniarlugit pisortat qanoq iliuuseqanngippallaarneqarlugit. Taakkua ilaatigut aamma Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq Anna Wangenheim aamma isornartorsiuivoq. Isumaqarpunga pisortat iliuuseqanngippallaarujussuartut. Pisortallu peqqissutsimut naalakkersuisup Agathe Fontainip annertuumik suliassaqarnerarpai. Nappaatit, nappaatipalaanni taasartakkagut taakkua annertoorujorujussuugamik, taassuma aamma takutikkamiuk atoqatigeeriaaseq peqqinnanngitsoq nunatsinni aamma ingerlanneqartoq, taamaakkami imminut illersornissaq tassani pisariaqartorujussuuvoq, taamaakkami tassuunakkut suliassaqarpugut annertuumik. Naartuersittartut akornanni inuusuttuaqqat inuusuttullu amerlanerpaajummata peqqissutsimut naalakkersuisoq angajoqqaanik suleqatiserinnippoq. Isumaqarpunga angajoqqaat suleqatigisariaqarigut, inuusuttuaranngortussanik meeraqalertussat taakkua peqatigalugit pinaveersaartitsineq qaammarsaaneq aamma inuusuttuaqqat imminut illersornissaannik aamma tassuunakkut aamma eqqartuinissaq pisariaqartoq. Qanorpiarli pinaveersaartitsisoqalissanersoq naalakkersuisup maanna akiuminaatsippaa. Inuusuttuaqqat inuusuttullu naartuersittarneranni suut pissutaanersut naalakkersuisut paasilluaqqaarusuppaat. Peqqutaat paasilluarnissaat tassuunakkut pisariaqarpoq, taava iliuuseriniakkagut toqqaannarnerusumik taakkununnga sammitissinnaaniassagatsigit, taamaakkami pissutigineqartartut paasinissaat aamma isumaqarpoq. Naartuersinnerit ikilisinneqassappata kommunit peqqinnissaqarfik inuiaqatigiinnilu susassaqartut tamarmik suleqatigiillutik ingerlattariaqaraat peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Greenland Ruby akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Inuussutissarsiornermut, niuernermut, aatsitassanut, inatsit atuutsinnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Aatsitassarsiutileqatigiiffik Greenland Ruby akiliisinnaajunnaarnermik septembarip 24-ani nalunaaruteqartoq ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Suliffeqarfiup aqutsisuisa suliffeqarfik annaanniarsimagaluarpaat, maannali avaqqunneqarsinnaajunnaarsimavoq. Aatsitassanut oqartussat, eqqartuussissuserisut, pigisanut isumaginnittussat qanimut suleqatigalugit siunissami Kalaallit Nunaanni rubininik tunisassiorsinnaanerup ingerlaqqinnissaanut periarfissat maannakkut misissoraat tusagassiorfinnut nalunaarummi allaqqavoq. Inuusuttut naalagaaffeqatigiinneq pillugu ilisimasaqarnerat annikippoq. Danskit inuusuttut nunarput Savalimmiullu pillugit ilisimasaat suli annikipput. Tamanna Dansk Ungdoms Fællesrådip nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. Misissuinermi danskit inuusuttut 1000-it missaanniittut apersorneqarput. Misissuinermi aamma kalaallit inuusuttut 300 apersorneqarput. Taakkunani 32 procentii Savalimmiunut tunngatillugu ilisimasaqanngillat. Naalagaaffeqatigiinneq pillugu atuartitsisoqalernerunissaa Dansk Ungdoms Fællesrådimiit innersuussutigaat. Misissuinermi aamma ilanngunneqarpoq danskit innuttaasa 7 procentii Kalaallit Nunaat tikinnikuugaat, 5 procentiisalu Savalimmiut tikinnikuullugu. Illuatungaanili kalaallit savalimmiormiullu amerlanerit Danmarkimiinnikuupput. Afghanistanimi arnanut niviarsiaqqanullu atugassarititaasut ajorluinnarput. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi qitsuit sissinnguillu arnat niviarsiaqqaniillu allaat kiffaanngissuseqarnerusut isiginnaartitsisartoq tusaamasaq Meryl Streep Naalagaaffiit Peqatigiiffiinni oqalugiarnermini oqarpoq. Afghanistanimi arnat niviarsiaqqallu atugaat pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit ataatsimeersuarput. Talibanit ingasaassillutik niviarsiaqqanut arnanullu killilersuinera pillugu oqaaseqartut ilagaat Amerikamiu isiginnaartitsisartoq Meryl Streep. In Kabul, a female cat has more freedoms than a woman. Kabulimi qitsuk arnaviaq arnamiit kiffaanngissuseqarneruvoq. Qitsuk illup silatinnguani seqinnisaarsinnaavoq. Naatsiiviliarsuarmi sissinnguamik malersuisinnaavoq. Afghanistanimi sissinnguaq niviarsiaqqamit pisinnaatitaaffeqarneruvoq. Tassami niviarsiaqqat arnallu naatsiiviliarsuarnut Talibaninit iseqqusaatitaanngillat. Kabulimi timmiaaraq uinngiarsuataarsinnaavoq niviarsiararli erinarsoqqusaanani, arnaq sumiiffinni tamanit ornigarneqartartuni erinarsoqqusaanngilaq. Tamanna tunngaviusumik inuttut pisinnaatitaaffinnik naqisimanninneruvoq. The women and girls of Afghanistan. Afghanistanimiut arnat siuttuit Naalagaaffiit Peqatigiinni katersuunneranni suiaassuseq aallaavigalugu immikkoortitsisoqartarnera naqisimannittoqartarneralu Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaata Antonio Guterresip ima oqaaseqarfigaa. The women and girls of Afghanistan. Afghanistanimi arnat niviarsiaqqallu suiaassusaat aallaavigalugu immikkoortinneqarput naqisimaneqarlutillu. Inatsimmi nutaami qaammatip siuliani akuersissutigineqartumi arnat niviarsiaqqallu inuiaqatigiinni akuusinnaanerat aaqqissuussamik nungusarneqarpoq. Niviarsiaqqat arnallu Afghanistanimeersut angerlarsimaffiup avataani kiffaanngissuseqanngillat. Ilinniarnissaminnut sulinissaminnullu periarfissaqanngingajallutik. Sisimiuni toqusut timaannik ikuallaavittaarusupput. Imaaliallaannarli aningaasassaqartinneqanngimmat piviusunngortikkumallugu kommuni aningaasanik missingersuutinut immikkoortitsisalissasoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip ullumi aalajangiuppaa. Manna iliveqarfik inissaarulluinnalermat tamaani ilineqarusullutik inniminneereersimasut kisimik ilineqartarput. Iliveqarfillu nutaaq illoqarfiup avannaatungaaniittoq ukioq februarimi atulersinneqarpoq annertoorujussuunanili. Naatsorsuutigineqarpoq 2030-mi ulikkaareersimassasoq iliveqarfittaarput maani Sisimiuni. Tassa ukiut arfinillit arfineq-marluk qaangiuppata nutaamik iliveqarfiliortoqartariaqassammat kommunalbestyrelsimut ilaasortap Navarana Lennert Andersenip ullumi ataatsimiinnerminni siunnersuutigaa toqusut timaannik Sisimiuni ikuallaaveqalernissaq anguniarneqassasoq. 2028-mi kingusinnerpaami kommunalbestyrelsi aalajangereersimasussaavaa iliveqarfittaassaq nutaaq sumiissanersoq. Taamaammat assut kissaatiginarpoq aningaasarpassuit sipaarutigisinnaakutsoorpagut siumut pilersaareernikkut taamatut inissiigaluarutta krematoriaqalernissaanik. Toqusut timaannik ikuallaavik nunatsinni sananeqaruni qanoq akeqarsinnaanersoq Naalakkersuisut 2020-mi misissuereerlutik taamani missiliorpaat 20 millioner koruuninik akeqarsinnaasoq. Pilersaarusiorneq, sanaartorfigissaaneq, illutaa ikuallaavittaalu filterileriigaq ilanngullugit. Taamanilu missiliuinermi Nuuk aallaavigineqarpoq. Navarana Lennart Andersen isumaqarpoq ukiuni tulliuttuni aningaasaliissutissat suliarineqaraangata aningaasanik immikkoortitsisarneq atorlugu toqusut timaannik ikuallaaviliornissaq anguneqarsinnaasoq. Pilersaarusiorneq ingerlasariaqarpoq. Taavalu aamma aningaasat taakkua katerseqqaartariaqarpugut. Taamaammat piviusunngornissaa imaaliallaannaasinnaanngilaq, soorlu ukiut pingasut qaangiuppata krematoriaqalernissaa piviusunngorsinnaanngilaq, kisianni pilersaarutit tassunga ingerlalereersinnaavoq. Taannalu paasisakka malillugit amerlanerussuteqartut kissaatigivaat. Pilersaarusiornissarlu aallartinneqarsinnaanngussaaq kommunalbestyrelsip ullaap tungaani ataatsimiinnermini siunnersuut tapersermagu. Isummersorfigereerlugu aalajangerpugut toqusut timaannik ikuallaavimmik pilersitsisoqarnissaa kissaatisatut missingersuutitut tullissaanimut saqqummiunneqarsinnaasoq. Toqusut timaannik ikuallaaveqalernissamut kommuni aningaasanik missingersuutinut immikkoortitsisalissasoq suleqatigiit Siumut, IA aamma Atassut akueraat. Annerusumik misissorneqassasoq Sisimiut aallaavigalugu qanoq naleqassanersoq. Illuatungiliuttuniillu Naleraq siunnersuummut tapersiivoq kissaatigaluguli qanoq akeqarumaarnissaa ataatsimiititaliami misissorluarneqassasoq. Aamma innuttaasorpassuit saaffiginikuuaannga taperserlunga. Navarana Lennart Andersen nuannaarpoq innuttaasut ikinngitsut tunuliaqutaralugit siunnersuutini taperserneqarmat. Aamma inuppassuit immaqa aamma tarnimikkut eqqissinerussagaluarput. Taamatut peqalertuugaluarpat. Sisimiuni palaseqarfiup paasissutissaatai naapertorlugit Sisimiuni inuit 54 2023-mi toqukkut qimagussimapput. Qanoruumit nutaarsiassaatigut takutereeratsigit naggasiinialissaagut. Tullinnguullugu silassamik ilimasaarut Aani Andersen Jensenimit saqqummiunneqartoq malinnaavigisinnaavaat. Kingornatigullu Illeq arfineq-pingasunut qiteqquppat isiginnaarsinnaallugu. Aqagu taamaalinerani takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.